Hast mol äwalajcht, to waut daut de Schwierichkjeiten, to waut daut Probleme jeft em Läwen? To waut sellen de Probleme sennen em Läwen? Es veleicht, na jo, de Probleme sent, om nich mie daut Läwen kompliziert moaken, wäajens daut sent dee doa. Kunnen dee eens waut Nutzboaret sennen, de Probleme? De Probleme, de Schwierichkjeiten sent em Läwen daut hee doa, daut normale Menschen extra Sachen han kunnen doonen. Aulsoo onnormale Sachen doonen. Doonen waut dee nich wudden doonen. Aulsoo, waut dee normal wudden nich kjennen doonen. Eenfache Menschen kjennen eens waut Hervorragendet doonen en Situationen, wan et schwierig woat. Eens wäm ut dem Wota raden, ut dem Fia raden. Ooda wan wie eenfach nämen, ne Ma, waut äwa Dach oabeiden deit, dan de Nacht de gaunze Tiet bie een Kjint, kranket Kjint jewirkjt, waut normal wudd ekj dän Schlop brucken, oba dee sent fähich fa daut Kjint, sent dee bereit, dit to äwastonen, wan doa wia ne Schwierichkjeit, un sent bereit, doa entosaten. Ooda eens wua, wan dee wua nunjajefaulen sent, dan ne Krauft, waut dee nich hauden, dee wieren bereit, doa extra waut to doonen. Ekj mott entwäda jo ooda jo. Aulsoo daut mott nu gonen. Soo, Gott lat met onse schwierige Situationen too en ons Läwen, daut wie aun de Jrenzen komen un enwoaren, wie kjennen de Jrenzen noch een bät utdehnen. Weetst du, en dien jeistlichet Läwen, wan du aun de Jrenzen kjemst, ekj sie eenfach een normala Mensch, met mie es et nich väl, oba Gott haft doa eens waut Besondret väa un lat eenje Situationen too, waut dee eenfach krakjt weet, du woascht fähich sennen, doa derch to komen. Du woascht wieda wajch komen. Gott lat nich Situationen too, waut du nich woascht kjennen meistren. Du woascht dee veleicht nich auleen meistren kjennen. Ooda meist secha nich auleen. Du woascht de Help brucken vom Näakjsten, du woascht de Help von Gott brucken. Soo, waut deist du, wan de Situation soo es? Wie haben en de Bibel eenen Maun, dee wia eenfach aus wie, un Gott wiest doa, daut hee eenfache Menschen brukt, om extra Sachen to doonen. Daut es Elias. De Bibel sajcht en Jakobus Kapitel 5, Varsch 17, sajcht et, Elias wia een schwaka Mensch, soo aus wie. Aulsoo een eenfacha Mensch, waut Vesuchungen haud, nich waut eens waut extra, un doa erwähnt daut, daut wia nich een normal, sajcht, eenfach een schwaka Mensch aus wie. Un dee bäd een Jebäd, un daut daut nich räajnen sull, un daut räajend 3 Joa nich opp dise Ieed, 3 Joa un 6 Moonat räajend daut nich opp dise Ieed. Un hee bäd wada tom Himmel, un Gott schonk dän Räajen. Gott haud disen Mensch, sajcht, aus een normala, aus een schwaka Mensch. Feelst du die foaken schwak? Jleefst du, daut Gott soone schwake Menschen brucken kaun aus die? Waut es, wan du nich stabil jenuach best em Jebäd? Waut es, wan du nich stabil jenuach best en dien Gloowensläwen? Wan ekj een bät stoakja wia, ekj sie soon schwaka Mensch un kaun Gott mie brucken? Soton woat die soo väl mol sajen, Gott kaun die nich brucken, wan du best schwak em Läwen. Läs die noch mol disen Tekst ut Jakobus derch. Jakobus, doa sajcht et kloa, Elias wia een schwaka Mensch. Bie mie es et soo onperfekt, soo väle Sachen, daut funktioniert nich. Un Gott well mie brucken. Gott well die brucken, du best soo onperfekt. Un soone schwake Menschen well Gott brucken, wan du hast waut, waut de Welt brukt. Gott brukt normale Menschen en Situationen, om daut dee eens waut Onnormalet uk erreichen kjennen. Un du brukst veleicht nich waut Onnormalet secha, sonda Gott woat Schwierichkjeiten toloten, daut hee, dee haft daut jemeistat. Wow, woo hast du daut hanjekjräajen? Wuarom? Dan kjenn wie, wan de Situation soo extra es, kjenn wie ons selfst de Ea jäwen, kjikj mol, waut ekj aul erreicht hab. Un ekj kaun Gott de Ea jäwen. Gott de Ea, wan dee haft waut extra jedonen en dien Läwen. Un Gott mucht die wada doaraun säajnen, daut hee derch de Schwierichkjeiten, dee to die räden kaun, normale Menschen brucken, om wieda wajch to komen.